Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Kasaluday ta, Inteng. Mapan ka manan ijay barangay hall anak kami suot. Diyak kaya ti umisem. Na, inal daw matan anak kami suot ka. Kastoyak nga. Anya laangan ti may baga dagiti ka barangayam no kasta ka may. Na, ibaga dati kaya't dang ibaga. Wala akong paki. Ay, Inteng aya. Apay? Adda pa'y nga tamayat nga umasidagkan ka, gaputa kasta ka may. Hindi uray awan. Wala akong paki. Agpatulong dan tumutla dagita. Wen maray, hay, talaga nakaisamak nga inal daw. Uray no tipeng dagito'y doang ngipon ko dito'y sangaw, nakaisamak lata, hey. Nadlaw ko nga rod day taken ka, maray. Sumungsungad ka pala, nakaisam kan. Hey, amaw no asino tinangisuro kanyak nga umisam, maray. Asino nga'y, maray? Ni badung kaw. Masapul pa'y ay ama isuro ti panagisam, may. Kitwen nga main, adda na duma-duma a klase ti isam. Nay, italaan na amok day ta. Adda gayam na duma-duma a klase ti isam. Adda maray. First a klase ti isam, plastic nga isam. Kasano a plastic? Jay saan apod-pod no nga isam. Kahit anya nga ron ngay a klase ti isam jay permi mat nga impakitam dagitan na tipingan ang ipon mo. Dayta ti may kadwa a klase ti isam. Anya nga road. Pod-pod no nga isam. Ay! Ni Kapitan day ta lumabas. Ay, Kapitan! Good morning! Di na kansama nang nagtadipay timmalyaw. Adan sa ngamin tultulang ni Kapitan. Nagkunamag. Ni badung kaw, uray ka no pukpukawanda no magmag na iji kalsada. No pansin lata, akas laawan nangagna. Aya! Good morning, Kapitan. Ape anak kami suot ka ngay. Kanayo nakbot anak kami soon. Itamlamat lang, check. Ay, sa bagay. Diyak kaya ti makabkablawan. Ay, amin mo't Kapitan, kaya't na ti makablawan. Si kalaang ti kasta I don't like nga ron. Ay, pasensya ka nga rod ano kinablaawan ka, Kapitan. Yes. Diyak mo't maibabawin di kablaaw ka. Babas ni Kapitan dita tersena ni Maripanan. Pinayapayak sa ak nag-good morning. Di nakmut pinanpansain. Nga may tulang. Tulang nga agpaysa? No sana tulang, di pinansin na kayo kuma. Ay, na yan day a Kapitan. Ta nagtulang magkayam. Da kaming tupay no pugkawan may. Kit sana pumansain. Sana tumalyaw. Ay, tulang nga rod ang agpaysa. Ay, kaasimod ni Kapitan. Waraw, umay ka man ditoy. Amay ka day, tataba daw. Apay, pudno aya, di madamdamag ko atulang ni Uncle Mount. Ha? Nagkunamot atulang ni Uncle Kao. Uy na, ano kasta makitkita may, saan na kami apansinay? Kasta ka day. No kablawan mi Mike, saan asumungbat? Kinapudno na. Sana tulang ni Uncle Kao, tataba daw. Saan natulang? Isnabiro lang. Aya, Iso ano masabsabat yaw? Talaga saan da kayo apampansinan? talaga gayam nga isnabiraw ni kumparik nga inteng. Maray. Ha? Wayne, imbaga mismo kanyak ni Kwaraw. Ay, pudno day ta. Kano oray je barangay hall. Oray masabsabat may. Di na kami isuman. Uray kasarsaritam. Wan. Dandan ni saan asumong bat. Paingay nga ta. Jak amo Di na mutin ang mouth, ti umisem.
Enteng, nangan kan? Dinak madamag-damagan. Na, damdamagak nga rod no nangan kan. Jakayat timangan. Jakayat jain lutom asidaan. Na, nateng jain lotok. At dalaok na akarne. Awan mabiro ka akarne. Na, binirok mo ba? Una. Awan met pulos karkarman na. At damay. Awan nga raw ta biniro ko. Ay, kat, dayta ti pangkuskus sila pam kanyak. Dinak pa'y mailot pun itinda. Imas asidaan. Ay, nuku mata umisem ka. Di mayat ko ma. Tap na damat ganas ko amang luto itinaimas asidaam. Jakayat to ubisem. Dayta nga rod kat. Dandan di mo pa isong batan dagiti sa ludsod ko kan ka. Nagado ngamin adam-damagam. Maminsan lang ngamin ti damag. Awanan ti pasaruno na. Che. Na, apay ngamin adi mo kayat ti sumungbat ka dagiti damdamagag kan ka. Mabandugak nga ron asumungbat. Na, Pasaron wab tumanan. Nagad masaduta ko. Kuya, manok ta amin, dagita darita parangan. Katun mag. Nay. Nagaduda gaya mo na. Ay, siyempre nagagetak ngamin amang pakpakan kadakwada. Na. Mayat Apay akas tati sa mau. Mayat. Adaw ti talakin tama na oktuya. Una, at dapay ijay likaw. Nukasta, mabalin amang tiliwak iti maysa. Parchaw, Ay saan? Irigalo kini kumpare ka kapitan. taapay, birthday na. Kita man umisam no regalwak iti manaw. Ay, anya. Jak pa'y nakita nga imisam uray na minsan. Ay, darasal ti magdakorok. Tani, mabisin ako. Uray siyang angkal, mabisinak matain. Paray! Aw, angkal, ni Tata Badaw. May Tata Badaw, apay day taigam mo amanaw. Nay, nakita mo dayam ko araw. Madlaw analukmag nga. nakala ko ron. Regalok na ito, ikan ni Uncle Mau. Ha, angkal, nangagmaw. Oops! Regalong kanyak data. Abo, pis Nay, misin ka mo tin paray. Iyawat mo ada gusen kanyak. Ay, iyawat mo kani ko. Ta iyawin na. Atoy, paray. Ay, Ina. Oops, ay, nagdagsa na. Sanga pulo a kilo na ita. Wow. Kahit para kini kumpare nga intay. Ay, iyawin tan ko ron ta ipaparte ta kani antem. Magawin kami Tata Badaw. Sige, kwarog. Thank you, Tata Badaw. Amok itan. Nukasan mo ang mapaisam ko na ita, akong pare. Kita mantuyan. Napaisam ko ni kumpare nga intay. Nagisam? Wayne, kasta unay ti isam na. Iyay intid ko amanok. Aya. Manok lang matgayam ti mangpaisam kinkwa na. Kita umanlaang anya. Rumbang gayam amarigregaluan tapno umisaw. Ayos. Damagaman ka ni antem no naluton ti manaw. Antay, naluto ka nun di manaw. dandanin. Ay, ibagam tapalok na nga naanala eh. Ta magano maperde ti pustisok. Antay, paluk nangam kanwa na laing. Tapnusan na maperde ti postiso ni Uncle Kao. Wan. Baga kaon. Ay, naimas ti manok. Iso ang maragsa ka ng itan. Hindi, pulos asaan ka nga umisam. Ha? Hindi rin ni galwan na ka ni Tata Badong iti manaw. Kasta unay nga isam maw. Manok gayam. Nalutaw. Ay, naluto ka nun ko. Angkal! Pag si Miyagay, napanan ni di kusina. No kasta. Kasapulan ang marigregaluan ni Kapitan tapno umisam. Wayne, maray. Anya nga tama nga iti regalo tapno umisam no kasarita. Ay, kit mang panunod ka mo na, maray. Jak nga min nakita nga imisam. Ay, siyak. Kanayon ko na mapaisam. Apay. Anya pa'y ayati pampanunutom nga regalo kang kwana. Ay, nanabsuga ka.
Wah. Nang ruge itay nangan ka, aging gaita tanalpas kan anangan, nakaisam kalata, intay. Naragsakak nga rod. Angam no awan manan, tinaimas asidaam, agkusilap kan tumanan, nga ultimo pusa, kusilapam. Ay, hindi ko arog ngay. Kat no imbaon mo, amapan na ibaga ije barangay hall, asaan ka nga ag-duty ita. Ay, unan niya. Ay, kunak no nagsublin. Mas daawak. No apay ngamin, asaan ka maka-duty. Napsukak nga rod. No nabsog ka, rumbang ko mga rod, nagagot ka nga ag-duty. Kaya't ko nga rod ti maturog. Mayat ti maturog tanapsug ha. Kasano da ito yan ba daw? Awanan danom ti irigasyon. Saan tayon ang makatalaw? Dayta nga rod, ti panpanunutay, tuyang. Ingka man kit di damagan kin ni Kapitan. Nonya ti aramiden tayo abo marangay. Talaga mapanakin ko na. Narigat no saan tayo ang makatalaw ba daw? Ay, kitwo na, mabisinan tayon. Anya ngay nga tati maibagan ni Kapitan. Arumbang nga aramiden tayo. Kwaraw, adda ni Uncle Mau, di ta barangay haul. Ada. Umayak man, nagpatulaw. Shh. Hindi mo pigsaan ti agsaw. Taapay. Makariing ni Uncle Kao. Ay, nakaturag. Nabannog ngamin. Nay, nakabanugan na nga eh. Nabannog ang nagungungangit kan nagkuskusilap. Anya, Uray ngamin dagiti alutiit. Kas kadakutaon kat kusilapan na. ay naskin nakasaritak. Importante, dahito ibagakin ko na, kuaraw. Abay, Uncle. Kasi mo din natagarian la kay amang mangagkuditan. Siyak, pare. Papanawom na itanatagarian la kay. Unang, Uncle. Tataba daw. Pumanaw ka kanaw. Umayak ag patulong kin ko na. Ta iso ti Kapitan. Madi nga rod timud na. Iso pumanaw ka pailaan. Ay, saan na mabalay? Diyak mabalay nga ipabigat na ito eh. Saan nga rod amabalain? Ay, ipastragan nakman, tagsarita kami. Nagpilit ba't asumrat ni tataba daw, Uncle. Anyit masapul mo aya. Umayak ag patulong. Tanay, awanan ti danom ti irigasyon, pare. Ay, awan ti maitulong ko. Apay tawan, kitsikat ti Kapitan. Awan nga rod maitulong ko. Ah, kasta ah. Haguray man. Ayan man. Nay, kanya ti birbiruham di tabulsam tataba daw. Jay man walit ka. Ada di tabulsam di talikod. Ay, win gaya. Ado, kay ti karga na da ito'y akwarta. Ha? Ay, talaga nga do ti kwarta na. Ay, Daytaw. Saglilimagasaut dito'y abanda. wow. Dito'y mutbanger. Sagsasangaribaw. Ay, Kita talaga niyo. nga do, aw. Ay, Wow. mayat ah. Kita niyang kilmo kuwarab. Ah. Ay, agkat katawa mo tin ni Uncle Kao. Way, Mayat ah. nakamisuot lang itay. Kan nagsasadot nga agtrabaho. Hindi nakita na nagito'y ado akwarta. Nagkatawan. Oy, Uncle, masubrahan man ang ti agkatawan. Kuna na siguro. Ikak iti kwarta. Di na ikat. Impakitak lang ti kwarta. Tapno kasarita nak, pare. Ha? Ang saan ka nga ikan? Na. Trabaho matumulong kada kami akabaranggayan, pare. Saan Ha? kit nga regalwan da ka nga umuna sa katumulong? Ay, Kapitan! Sinapataam dayta at trabaho. Iso nga aramidam ti umno. Asana naskan nga adda itad da arigalo. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sapalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Engeng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician
Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPDC, Drama Production Center, iti DZWT 540, Kenday Toying Estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng! Sinaw ti masakit, tuyang. Jay kumarek di takabang-ibang a barangay. Anya nga iti sakit na. Jak amo, basta masakit. Ay kaasimot ang arod no kasta. Ay, wan nga raw. Iso amapan ko man kit di kitaan inton madamdama. Kitaak no anya a klase ti tulong ti kasapulan na. Ay wan nasaya at day tang aramidam, tuyang. Tulungam ti padam a tao. Wan. Laim dagito'y anatang, tuyang. Itadmukin ko na. Nasustansya deta. Saan na balita, dupay mo tinabati iji bangkag ta. Wan nga raw ba daw? Gumatang kan tumatan iti tinapay. Ayan nga itiigatang ka. At iti siya nga kasot. Sikan ti makaam mo agumatang. Kwaraw, asino tinakapila? Siyak na natuyang. Sa dino ti papananyaw. Mapanak man di takabang-ibang a barangay. Anya ti aramidan nyo ijay. Inakbisitaan ti kumarik a masakay. Ay, adagayam kumariyo ijay. Adda, kwarog, ni Mari Roseng. Nasingid agayim ko day jay, sipud pay iday. Di mamaw? Jak mo tamam mo day tanadakamat yung anagan. Ala itulod na karudan, kwarog. Sige, lumugan kayo nga rodan, hintay-hintayaw. Mari Roseng, adda ako. Naimbag ta nakapasyar ka, marituyan. Naklaatak nga main idi-intex da ang masakit ka kanaw. Ay, nagsubli di sigod na sakit ko, mare. Katnas kan nga maintenance ka na. Dimawat kayo ka di ititulong ije barangay hall, maray. San pa'y nga rod? Mabainak nga agpatulong. Dado tiintultulong da kanyak. Kasta ka day? Iwan, mare. Jak amo, no malasatak pa'y da ito'y asakit ko. Di ka kumamot ag sao iti kasta. Ay, anya nga tano agpatulong ta iti Facebook. Kasano nga'y dayta? Picturan ka. Kalpasan na. I-post ko iti Facebook. Tapno ado ti makakita. Ket adun to ti tumulong ka. May kasla ka babain mo't. Day tangamin ti pampanunutek a solusyon, maray. Ngamen, agpadatalaeng mo't nga awan makukwarta na. Isu nga awan tikas a maitulong kuken ka. Agkapita pa Chip. Oh, ato iti kapim. Ang yaman na, Jipaut. Dito ako na nagdiretsaw. Dito iti asidag. Napanuga ka nang itulod kininana to yung iti kabangibang nga barangay. Kabangibang a barangay ko nam, Chip. Wine. Anya nga iti naramid ni nana to yung ijay. Masakit ka no, kumari na taga ijay. Kasta? Wine. Mala, Chip. Ado mati merienda. Isu asigilaang. Agmerienda ka. Marikwanan, mayak man makistanbay dito yung tersena. Sige lang, maribanang. Ay, agyaman nak. Ay, huwag gayam. Nakitam dya impos ni Marituyang ije Facebook. Anya nga, in-post na. Diyay ka di sindada ka ni pare ba daw? Sa bali. Anya nga rod ngay. Agdamot impos na ako mari na masakit. Isu siguro dyan ko na ni Kwarog anapan na binisita. Dahiti man na kita Na. Nga agpay sumare. Ay, nakakaasimot tilangan ha. Ay, anya nga tano tumulong ta. Anya nga iti mabalinta nga itulong. Cash, mare.
Wen nga agpaisaw, mabalin mo't lata. Ba't kag jal kansyak? Ang awan ti oras ko amapan iti ayan na. Ay, uray siyak nga rod. Iso nga, ipaw italatan akan ni Marituyan. Sa dinong ay ti papanam katrabiain, kwarog. Mapan kusukunan ni Nana Tuyang iji kabangibang a barangay. Ni, rabiin mo din. Sa nabali Awan ka di sa bala pakiluganan na. Dubli ka no ti bayad na kanyak. Iswa siya akong timang sukon kan kuana. Ni, no kasta. Adda kwarta ni Marituyang. Ni, ita mampay adublyan na ti bayan na kan ka. Kano ka na yun ang dumawat iti discount ide. Dubli ka no mati bayad na. Naganad ka nga raw, tanay rabiain. Mangrikupak mo tad ni Tersenak. Apay nga itakalaan, kwaraw. Pasensya ka yaon. Nakaturog ak nga main. Iso anala daw ko nakita ti taxi yaw. Ginton kwan saan kun adublan ti bayad ko kan ka. Ay, saan kumamot akasta Iso nga ron ngayong karigatak ti imay ditawi. Uray adayaw. Tamok adubli ti bayad yo kanya. Day ta kwarta ti pagalistuam, kwaraw. Tapay ko mga bambanugak nga umay no awan maganap ka Malangarudan, agrubatan, tamangan no agururayan ni Tatam Abadong ije balay. Dubli ti bayad yo kanya ka. Wen, agbayad ak iti dublay, danag mun aya. Kumatangak man iti may sa kilo a mantika, marikwanang. At iti bayad ka. Mabitlaang dayalaan ka, Maray. Thank you, Maray. Ay, huwag gayam. Nakitak mo di impos mo may papan iti kumarim ngagsaksakit. Ay, adda ka di maitulong mao, Maray. Una, adda ko makas nga itad ko ngam ipawit ko kan ka tabi si akpay laeng. Sa anak ka makapan ije balayda. Ay, kat mabalin lata, Maray. Ala, ipawit mo nga rod kanyak, tasyak to timang tadkan ko na inton bigat. Sige nga rod. Daytoy, 2,000 dayta Ay na, agyaman ak, Maray. Sigurado ang maragsakan dayjay. Kan uray ni Maribanang, adamo laitid na. Kasmet lang. Una, Ala nga rod, itad mo ti mantika agat gatangag, ta dumagasak man di tabalay da Maribanang. Maribanang! Maray! Anya ti aramidam diti paraangan, may Marituyang. Umunag ta Ay, saanon, Maray? Nadakamat ngamin ni Marikwanang nga adda ka no ti maitid mo atulong para iti kumarik a masakay ije kabangibang a barangay. Ay wen, adda Maray. Ang basit laeng. Okay laeng, Maray. Tinapatag adda maitid mo. Kaano ka amapan ije aya? Inton bigat siguro, Maray. Ornungag pa'y dagiti tulong nga itadakan ko, ana. Kasta ka day? Wen, Maray. Talaga ngamin ang nakakaasi ti kasasaad na. Kas makita yumot iti ladawan nga impos ko iti Facebook. Wen nga rod. Mabit lang taalaag ti cash nga itulong ko. Sikan ti makaamaw amang tadkan ko na. Sino di kinasaritam itay dungaw? Ni Marituyang. Anyat imbaga na. Ay imay na inala ti cash at tulong ko para iti kumari na amasakit. Masakit ko namdungo. Wen. Di mo aya nakita dya impost ni Marituyang iti Facebook na. Saan ba? Mabit lang tay pakitakan ka. Atoy, kitaam. Ay, wen. Taga ano nga data? Taga kabangibang a barangay. Sika no kayat mo matimangtad nga uray basit la akas. Isupay mat nga igatang na iti agas na. Magtidak mat iti 2,000. Nasaya at dayta. Ang asino nga ti pang tidak at busy akmay.
Ay, kat ipaw itapay lakan ni Marituyang, ah. 4,000, 5,000, 6,500. Na. Nagadumatan day ta kwarta bilbilangam tuyang. Donation daytoy para iti kumarik a masakay. Naimbag man, ta ado tinang tide. Wen, naasid ang amin kin ni Mari Roseng. Sino nga'y dagiti nang tide? Ni Kapitan, ni Mari Kuanang, ni Mari Banang, ni Kwaraw, ken daduma pay. Nalipata kong dagiti daduma. Inlistam ko maatap no, di mo malipatan. Kan amom dagiti nagidunar. Sanun, masapul pay aya. Saan ka day? Akasta mater aramiden da no adati donasyon. Adalistaan. Sana nakasapulan ko nakmag. Makamu ka nga rin. Una, siyakti makamaw. Kumarik nga raw. Adto'y gayam titulong ko para kan ka, Mari Roseng. Na inayon nandito'y ti donasyon dagiti kabaranggaya. Agyaman na, Marituyang. Ay na, awan anyaman na, Maray. 2,000 day ta. Dakala tulong na ito'y kanyak, Maray. Naimbaglaan nga day gatang ko iti agas ko. Ay katun adto'y pa'y gayam tinateng kan prutas para kan ka. Yaman na, Maray. Nagadoon tinaitulong mo kanyak. Ay na, awan anyaman na, Maray. Tulungan ka ata kumari kakit nga raw. Ken may sa, adda nagkadkaduan ta. Sapay la ko, ma. Tasan nga baliw ti ugalay, Marituyang. Katado pa'y dagiti padak ang matulungan. Wen, Mari Roseng. Ayun gayam, kabailam ka di pa'y tagluta. Ay, na. Kabaila ka, Maray. Ay, kunakit di ano saan, tailutuan ka kuma. Ayun gayam, Maray. Ang picture tapay man, tapno adda ebidensya nga imay ko intedken ka dagiti donasyon da. Sige, awan parikot iti dayta, Marituyang. Nakaawid ka gaya man, Maray. Wan, Maray. Kumusta nga di masakit ako, Marem? Nakagatangan iti agas na, Maray. Ken pumigpig samot ka naon. Nasayahat nga rod no kasta. Dakkel tinaitulong yuken kwa na, Maray. Sapay la kumaat agimbagan. Kumaa? Kat asinot kadwa na di balay dangay. Nagmaymay sa laeng. Awan met ngamin anak ken asawa na. Ay, dayta ket tirig atawan asawa ken anak. Awan mga sikaso kada tayo no lumakay ken bumaket tayo. Kunak man no inted mo dagiti prutas kin ni Mari Roseng. Saan ko nga inted amay? Apay ngay? Tapno adamot bagi ta, si kamot. Dayta bag nga inosar mo. Nangalam tinggatang mo iti dayta. Nginain mo dayta bag. Dakas ayan no gumatangak mo't iti para kanyak. Ay! Di mo ibaga nga inosar mo dagiti donation na para kin ni Mari Roseng. Di mo pigsaan tangiwat mo. Nakababain ka dagiti kabaranggayan tayo numangda. Di ka kadi mabutang. Apay ko maamabutangak ngay. Inosar mo ti kwarta a donation para iti masakay. Awan mo't dakas na. Di ka mabutang nga mga no soblatom ti sakit arik-rik naen na tuyang. Nga mga no makarma ka. Laglagi pam, digital itan ti karma. Anyat gatang Maribanang. Sa anak agumatang, Maray. Anya nga rod ngay. Awan ka de ti madlaw mo ka ni Marituyang. Kas kumaitian niya. Mas daawak laeng. No kasanaw anak agatang iti kabarbaro abag na. Kat awan matitrabaho na. Ayun, anya.
Nakitak matlaang day dya abag, idi na minsan alimabas ditoy. Adapay kat kabarbaro abuts na Ay, maday ti atap ko, Maray. Sa dino kumangay ti pangalaan na iti kwartana. Ay, sus. Amangan mat no, di na itid iti kumari na masakit dya itid tayo a donasyon. Dayta, Maray. Dayta mat ti atap ko. Naa, nagturad matin ngay no kasta. Ay, Nupod no man aginastos na ti donation para ko maiti masakit ako marina. Awan konsensya na. Na, masakit lang arudan. Gundawayan na pailaang may. Apay akas tatin lang ang anagawin, dungaw. Ay, kwa nga men, enteng. Nagado tinakitak nga arwatan ni Marituyang. Kabarbarupay. Kit, anya ko maita. Ay, mas daawak lang amen. Taawan mo ti pangalaan na ko maiti kwarta na paggatang na. Ta saan kat nga ron nga agtrabaho? Angat kahit mo sa wendungaw. Amangan met no saan nga inted ni Marituyang ti donation tayo. Naglukon? Nagturede nga no kasta ti naramid na. Dahita nga ron ti atap mi kan ni Marikwanan. Ay, bay amon. Saan kan amakiapa? Ta saan mo't lang nga agpaabag na jay? Di arami din tayon ta. Kat idiretso tayon. Iti agkasapulan no adda donation tayo. Narigat tumanin no saan nga itong pal ni Marituyang. Ay, anay ko. Apay Tuyang, Anay. anya tinasakit kan ka? Ay, napadaong saan akbata na makatakdar. Saan ko may garaw tibagi. Anay ko. Anay. Apay nga ikat awan mo't sakit mau? Ay, tulungan nakman ba daw. Kaya ko tiyang tugaw. Ikat ipadas mo nga min at agtugaw. Anay ko ba daw. Jak kabailan. Ay. Delikado kan, Tuyang. Ay, tulungan nakbataw anay ko. Day Tuyang, day bunga tinaramid mo, Tuyang. Ay, saan na mabalain? Jak kayat tiyag sakay. Kanjak kayat tiyag balin abidridain. Binalakadan ka din, Tuyang. Ngam natangkan ti ulam. Ginastos mo lang ti kwarta para iti masakit ako marem. Anya ngay ita. Digital ti karma. Si kamot tentag sakit. Ay, isubli kamin ti kwarta ginastos ko. Ita. Lak-amamat ti bunga ti dakis nga aramid mo, Tuyang. Saan nga men anasayaat? Amapan mo gon-gondawayan ti padam ataaw. Ay na Tuyang. Pudno ti ko na ni Tata Badong. Saan anasaya at ti manang gundaway? Laglagi pam. Ano maditi naramid mo? Agbalatak matlakan ka. Ala sigay. Didan tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteseno. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay iting ko'y panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw,
At to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo anay. Kapitan Inteng. Nagimasan ti si Danyo kinitata ba daw nanatuyang? Ay, nakita mo ko raw. Nakitak di ta basket mau. Ay, puro karnay ti ginatang ka. Wan nga raw. Naimas ti si daan mi itakin ni badung kaw. Nyanggal kaw. Ag si dada manan itinatnatang. Sigurado kasano, awan mo't ngamin kwartada. Uy, talaga nga awan. Ay, pimandamod kini antay mo. Sige, aglugan ka nga rudan iti tricycle kaw. Tay tulod ka ni di kabildatan. Saan mo nga urayan ni antim anak itinda? Sana. Aldaw ton nga agawid ni antay. Sublyak tao. Mabalin mo matkat nga idiretso ije balayo day ta pinalingkem, marituyang. Kamno apay nga idagas mo pa ila dito tersenak. Nay, apay nga ibagam ti kasta, kat kayat ko nga ron ti dumagas. Anyat dagasem aya. Aguray ka atang kitkita akpay iti gatangag. Nagkapo kay ije tindaan, di mo pa ila ginatang ijay. Apay, di mo kayat nga damainayo na customer ma. Alaman langan, anyag gatang maya. Day taman maray, day ta, Anya day ta itudtudong. Day ta nakabiting. May sakris pap day ta. Kakaisuna lako. Kag isungar tigatangag. Anya kay dinaya, taday to'y laang tigatangam. Day ta. Ay, apay ngamin amay may sakris pap tinabati alakaw. Di da pa'y nga rod in release tayo linding ko. Ah, naglinding kamot gayam apadak. Kawan pangalaak nga iti igatang ko iti lakok, nujak aglinding. Ay aguray ka man maray. Apay? Kaano aginatang mo da ito'y lakom akres pap? Kanamlatan. Nakulkulbot mo. Nay, ay sus, makatawon samot din ang nakasabit dita. Ay, agawid ak man langan. Ay maray, dumo da kita pinalingken. Wun maray, karni amin da gitaw. Nay, itaman pa'y agim matang ka iti karne. Ay, siyempre naalak nga minin jelinding kaw. Naglinding ka man. Apay, si kalaang ay ati amuna ti aglinday. Malay-laylay anatang mudda kita ginatang mau, antay. Ay, dayta ti pakaanayan ti kwarta nga inted ni uncle mo apagpalengkek. Ninanatuyang, pasig akar ni ti ginatang na. Wen tado ti kwarta na. Naglinding ka nung amin. Aya. Namang ano kaya't mo mati aglinding? Ah? Amok no sa dino tinaglindingan ni nanatuyang. Di tama no. Apay anarabian kayo anapan nakitsinda ka ni antay. Kwaraw. Kwarok. Ay, kuangay. Traffic nga may. Na, kasla sininyasan na kanyan din. Ha? Anyat insinyas na. Sanak mo ta sininyasan Kunak, tulungan nak amang isagana iti pangrabyan tayo. Anya ayat, ti pangrabian tayo. Gimulpi ni anti iti paborito masidang nangkay. Ay, urak lang naragsakan. Isuasan kan nga karadamag angkay. Ay, sige, sana. Urayam lang na maluto da ito sidang. Okay. Kasla narabyan kayon samat kan ni Kwaro gidi kalman maray. Wen, tadi magas kami pa'y man ijay lendeng. Naglinding ka may? Wen, awan gamin ti igatang may tinaimas amasida. Imbagken ka tasaanan akasapulan nga agloan ka. Anya asaan? Awan tu pa igatang kun iti lakok. Kayat mo asawan. Nagloan ka mat. Ay, wen, ngamsaan pa yan na i-release. Ay, nabayag nga rod Dakkel mo ngamin linding ko. Kasta?
Uray ni Marituyang, adamo linding na. Kunak man, no saan ngaglulonday dya ako, Marita? Anya kita saanan? Kano kaalala na? Napanggimatangan ay itinaimas asidada. No kasta. Salaag sila itinaimas no makapaglendeng. Wen, podno day ta kinunam. Antay, saan pa analpas ni uncle ko amangan now? Ay, ibagam, tatumakderen iti lamisaan. Anggal. Gusto ka nun dayta ko na ni Antay. Ibagam, nga agluto akpay. Saan na maudi dayta, panangad na. Oh, nangag mo anggal. Ayun. Aguray ta tumakder ako no. Anya ngay, si mardengan ni uncle mo amangan. Unantay, timakderain. Tulungan ako na. Ala, Da. alalayam kwarog. Tangamen, no masubraan ni uncle mo timangan, kasla na bartek. Saan alimpyo ti panagnana. Umay ka anggal. Ay na, nagdagsan ka. Kwarog, di ko sardengan apay-payang ni uncle mo. Nabanuga ko namang pay-pay-pay Antay. Ay kat anusam Anggal, nagring ka na. Saan ang nakaturog ni uncle mo? Ah, Nabsuglaeng iti kastaunay. kasano ngay ngagtrabaho no kastoy naman. Ay, isungarod nagpababawi ak anaglendeng. Apay nga mina naglinding ka pay lang. Ay, tinulad ko lang ni Marituyang. Kastamatan ni Mari Kuanang. Narigat yung aglinding Antay. Nagrigat yung agbayan. Nakariingan ni Uncle Kao. Manganan. Ay, Yay. awanan timakan, inteng. Ha? Manipon ita, ag sidakalaengan itinateng. Tapno makontrol ti panangan mo. Mara, agdala ko mapagpagkat iti postisa. Ne, apay, tay pustiso ngay. Ay, natukol nga rod, idi kininit ko tay kokod ti baboy. Day takit nga men. Ay, kunakto mga min kinibadong ko, nga ang rakpay, agkanap amangan, mabisin ka na. Awan la ko kapag pigkat. Anyang iti serbi dat iti senam noon, la ko mapagpagkat iti postiso. Awan magkumagatang iti pagpigkat iti pustiso. Ay, mangrikap ka nga rudan no kasta. Na, naglastog ka mga agsasaon. Pumanaw ka man langan. Kapanam na nato yan. Ay, di nakasarsarita ko araw. Yay. Apay akasta ti panagsaaw. Awan nga rod ngipon ka. Ha? Natinag mo siguro anya. Saan? Ah. Adala kininit ko anak kolbat. Anya? Day takit nga min tagsida kayo itinakulbat a karnay. Ay, saan nakmat sa nakasawaan na? Kat makapakatawa mo't nga min tilang mabungal. Na. Ay, kwaraw. Ha? Aday dulduloy mo dito pagpagkat itinatok ko la postisa. Adda na. Ay, padawatan nakman nga raw. Aday duldulin ka o ngamjak ipadawat kan ka. Uray basit lang. Para kinangkel ko day jay. Reserbak para kinkwana. Basit lang nga rin didawatan. Ni uncle ko nga rin ti pang tedak, sana si ka. Hanggang di kagdanag. Ikang ka iti angkintran a pagpigkat mo di tapos tisaw. Mare, adda ni kapisan. Adda, anggam agpalpal pa. Anya nga oras anangan aya. Daging gaitakat agpalpal papay lang. Ay, nasobraan na ngamin tinangan. Isong aging gaita, agpalpal papaylaeng. Ay, kasano nga rin adumawatak iti pagpagkat iti postiso. Ay, uwan niya. Awan gayam ngipin mo, iso akas tati panagsaom. Itala amadlaw ko. Ay, maray, kasapulak a pagkasan tapno maesel po manang. Mabit lang Lagi pak mano sa dino tinagidulinan na. Sige maray, lagi pa.
Sa dino nga minon, tinangidulinan na. Kabaalam na tamaray. Sige, lagi pum. Kasla nakitak nga indulin na ijay. Nangiparabawan na ngay maray. Itirabaw ti kabinet na. Daytoy jay iduldulin ni Inteng apagpigkat ti postiso na. Ay na, agyaman ak maray. Ala, ingkapigkatan ta postiso. Kababain rumwar ka, bungal. Huwag nga po maray. Mayas matlang dato ya pagpagkat. Wen, mayat dayta. Sige, isublik matla dagaws. Uray saan mo paikit din nga isubsubli, Kaya't mo asawan. Kukwa kon maray. Wen, idulin maun. Sa bagay matkit di awanan ti paggasan ko iti postisaw. Iso ang pagkataklatan. Wen, tapno saan ka adawat. Alam maun. Sige maray, thank you. Hey, Di ka man isem nga isem. Sika, Marituyang. Saan anapintas akitaan? Aywan gayam, awan paingifon ko. Ayaw rayo mamaipagkat di postiso ka na sukol. Nakasapol kan aya iti pagpigkat. Wala, iso nga agawid ako, tamapan ko pagkasan. Ala, agawid ka nga rudan. Kasta unay aragsak ni Marituyang, tainikam ka no iti pagpigkat ti postiso. Wen takaasimot. Aywan, naalamon tayo linding mo. Ay, wen naigatang ko pa yan. Nangigatangam ngay. Gimatangak itinaimas asidaan ni Inteng. Na, day talaang ti ginatang mo. Saan? Plan-plan wak pa'y lang arod, no anya ti pangigatangak iti daduma. Apay ngay ajak meten makita ni Kapitan Amapan ije barangay hall. Kat no aging gay takot agpalpal papay laeng. Na! Nagatiddogan apalpaday ta? Ay, jakla ko man ingat-gatangan itinaimas asidaan. Aging gaita, nabsog pa'y laeng. Ay, Hisos, kita amaray. Amangan mo't no daytan ti pakaus-ospitalan na. Anya ti marikrik na manggal. Paligatan na nga umangas. Anya nga iti ramidan may. Adagas ko di tayan ti kabinet. Alam. Unang gal. Darasama. Inteng! Aging gaita, nakaibda ka pa'y laen. Nag makaangis. Gal. Awan mo di bagbagam nga agas mo iti kabinet mo. Anya nga agas? Agas ka nun ni Uncle ka, no kasta nga do ti kanin na. Kasano anak po ka? Ay, no kasta. Agas mo day, Jay. Ay, katuintad ko kan ni Marituyang. Anya. Nagbirbirok ni Nana Tuyang iti pagpigkat na iti postiso na. Ay, ti amok kat pagpigkat iti postiso day, Jay. Kalan ko ano. Mga no din na pa inusar. Hanggang Ang hiyato may mo alaan ko araw. Di ka no intad ni antikan ka. Tejay. Jak na usal. Tawan mo't serbi na. Iso kita bungalak pa'y lang. Sana para bungal day jay. Amo ka, lukluk ko nak day tanga antem. Ayan nangarod ngay. Tawanan Anya nga awanang. Imberlang kaun. Nangibalangam. Ijay! Sa dino ngay jay. Hey! Impalado kon ijay! Uy, nagadda yung tinang ipaladawam. Nakaungungasak nga raw. Agas ni Uncle ko day jay. Ay, Iso nga masapo lang maisublay. Ay, sus! Kasano nga rudan? Impalado ko masag ijay! Wan, Inteng. Naglending tapno makasida ka laang itinaimas. Isuman nga ron tinaka-hospitalan. Ay, Jay mo't la nagbati ijay lending ka,
Iso ti pagbayad ta dito ospital. Basol mo matlagayam. Nga, agpabasol ka manen. Ano di ka gimatang iti na imas asidag? Diyak ko mama-hospital. Sika ti aking basol. Na, Tanuawan na imas amasida, nakamisuot ka. ha? Hanggang na damot na imas amasida, sige ka asige. Di mo amo adisiplinaan day tabagem. Na, Iso arumbang adisiplinaan tabagem. Ag sida ka itinateng, tapno saan ka ama ospital. Ay na, Kapitan! Disiplina iti makanti ka sa pulan. Tapno awan to tiing ka pagbabaw yan. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang liabida tayo, anay! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sabay ang asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.